Hola a todos, yo soy Luigi Bridges, bienvenidos a otro capítulo de Kuma Tutoriales. El día de hoy les tengo un truco rápido que nos va a ayudar a darle un toque más humano a nuestros instrumentos virtuales. Así que quédense en sintonía que ya empezamos. Hola a todos, bienvenidos a otro episodio de Kuma Tutoriales. Hoy aprenderemos a ocupar la herramienta de Groove Pool de Ableton Live. Empecemos definiendo un poco qué es el groove. El groove en sí lo podemos interpretar como la emoción que imprime cada músico en su instrumento y que como resultado obtenemos variaciones e imperfecciones que son muy sutiles pero agradables al oído. Para el ejemplo de hoy tengo este drum rack y lo llené con ciertos samples que me gustan. Y también creé varios patrones para que escuchemos cómo sonaría si agregamos diferentes grooves a nuestra línea de batería. Voy a dejar en loop esta sección por el momento. Escuchemos cómo suena. Entonces, como podemos observar, todo está cuantizado, o sea que está alineado perfectamente al grid en el tiempo. Vamos a abrir la pestaña de los grooves que se encuentra al lado izquierdo de la pantalla. Es este circulito con las dos olas. Y aquí nos va a dar esta ventana donde podemos administrar diferentes grooves para diferentes clips de nuestro proyecto. Para agregar un groove simplemente presionemos el clic derecho y entramos a la opción de buscar en librería de grooves. Ahí vamos a ver todos los grooves que nos da Ableton. Mis favoritos por lo general son los del MPC, el SP1200 y los del Notator. También en ciertas ocasiones uso los de Latin Percussions, más que todo para cuando hago canciones con ritmos más tropicales. Para este ejemplo voy a ocupar algunos del MPC. Una ventaja que nos da esta piscina de grooves es que podemos preescuchar el groove antes de agregarlo a nuestra lista. Basta con simplemente presionar el nombre del groove y así podemos preescuchar el groove que queramos. Voy a agregar este. Tal vez este, tal vez uno de aquí. Listo. Ahora para asignar cualquiera de estos grooves a nuestra secuencia, solo basta con seleccionar el groove que queremos y arrastrarlo encima del clip. En la parte de la información del clip vamos a tener una pestaña que dice groove y aquí podemos ver el groove que le estamos aplicando a ese clip en específico. Escuchemos cómo suena con este groove que le acabamos de aplicar. Probemos el segundo. Y probemos el tercero. De hecho, el tercero es el que más me gusta. Voy a hacer un antes y después de la secuencia con groove y sin groove para que noten la diferencia. Traten de enfocarse bastante en los hi-hats, ahí van a notar más la diferencia. Visualmente ahorita no vemos ningún cambio en la secuencia hasta que presionemos el botón de commit. Ahora que ya presioné commit, vemos cómo se imprime ese groove dentro de las notas MIDI. Y aparte se imprime toda la información como la intensidad, el largo de las notas, el desfase que hay entre nota y nota. Y también desaparece el groove de esta sección porque ya está impreso dentro del clip. La ventaja de tener el groove insertado en el clip es que podemos ocupar estos parámetros que tenemos dentro del Groove Pool para controlar un poco el porcentaje de variaciones de este groove. Tenemos esta opción de random que lo que hace es crear ciertos errores sutiles, dependiendo del porcentaje obviamente, que le va a dar un toque aún más humano a la secuencia. Escuchemos cómo sonaría el random al 100%. Suena como que el baterista estuviese borracho. Pero bueno, normalmente yo lo ocupo en porcentajes muy bajos que solamente le van a dar ese toque más humano. Este ya es qué tanto se le va a aplicar el groove en sí a toda la secuencia. Podemos ajustarlo en base a otros instrumentos que tengamos. En este caso el 100% de hecho suena bastante bien. Pero podemos hacerlo un poco más sutil, tipo 80%.
y aún sigue sonando bien. Y si queremos que no suene el groove totalmente, lo ponemos en 0. También tenemos la opción de cuantizar en dado caso de que no hayamos cuantizado la información antes de aplicar el groove. Entonces aquí podemos darle un porcentaje de cuantización y después de ese porcentaje ya aplicaría el porcentaje del groove. Un dato importante es que dentro del mismo canal, si yo tengo separados estas secuencias, a cada una de ellas yo le podría poner un groove diferente también para que lo tengan en cuenta. Ahorita como están todas juntas, es un solo clip, pues el groove que yo pongo encima se lo va a aplicar a todo. En dado caso que tuviésemos múltiples grooves en esta pestaña, podemos administrar la cantidad de groove global con el porcentaje que tenemos aquí arriba o directamente en la pestaña de grooves. Bueno, y ya para finalizar, escuchemos cómo sonaría la batería, el bajo y unas percusiones modulares con groove y sin groove. Y bueno, eso fue todo por hoy. En futuros tutoriales les voy a estar mostrando cómo extraer y guardar grooves de loops de audio o muestras de audio, entre otros trucos. Bueno, y eso fue todo por hoy. Si les gustó el video, no olviden suscribirse y déjenme saber en los comentarios qué temas les gustaría que aborde en el futuro. Hasta la próxima.